Dibor kaham jotono ang norok nani channel lamso ko taibesa. Ang onek busy ni bagay ang vlogging rok khaimia ano nakardi je norok naina ni phanse ang norok na funung mai ang tongkha ang tini aidrubo bo cap kanan sigang kisa vlogging khaiga norok naimano ang lama phaimani Aidrubo haikoro faiman pore ang vlogging se khaimalia tam ningke asken busy thanga je case ni bagai old code waisa kharo new code waisa kharo am dekheno code by code kharimang se ang time se malia khainan bagai am bagai ang tabok jeng chini case no naising tongo chini tinta matter already hearing ong paika jeng kaham order no mankha o joto hearing o haifano jeng chini tai sa case tongko 450 no khananai tabuk budget tango 315 tai jeng 1 hour sek man naisingnai oro ke ang chongkha kisa video stam sina hinai ani loge ani dolog botongo ang norok na furungnai brok no oboke chini files tini ni file oboke chini senior council ani dol no o abo berei bobo chini officer kam khayo boke law student Sari kaham jotono ang tabuk Vasan kun shopping mall se kisa mani paina phaimani ang aidrubo hingke kodo thanga Delhi High Court ni pore ang office of phaiga office of phaipamani pore Delhi no case kabangma tongman bagai ang baire rokong asak thangi meya tini ke khana bu Good Friday hingke office bu kisa kam kom ni bagai ang tini ke dakino office ni phaiga oro shopping mall phainan bagai ang kuno asak mani to pailia tai ang video bu asak khailia Jang norok no video khaimani abono furungui tongnai ang norok nai tongni